aktif ngabisin solasi. Panas loh. Biar aman lah. Halo semuanya, jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube-nya Bang Jai Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman, ketemu lagi dan berjumpa lagi bersama gua Bang Jai di channel YouTube gua. Oke teman-teman, sebelumnya terima kasih buat kalian yang udah klik video ini, yang udah subscribe, like, share, dan komen. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya guys, biar gak ketinggalan video-video terbaru dari Bang Jai. Gue juga mau ngucapin selamat beraktivitas buat kalian yang sedang beraktivitas, selamat beristirahat buat kalian yang sedang beristirahat. Mudah-mudahan pagi ini dan seterusnya kita semua selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, selalu diberikan kesehatan jasmani dan rohani, diberikan panjang umur, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusan. Oke teman-teman, jadi pagi ini gue akan sedikit bercerita atau unboxing guys. Nah ini gue udah pesan sesuatu nih guys. Jadi kemarin itu gue dapet pasien motor Yamaha NMAX ya, yang kita operasi di bagian soket ACG nya guys. Jadi kemarin tuh kebetulan lagi nggak ada, gue pesenin. Nah ini guys, ini kita beliin soket ACG nya guys. Jadi motor itu mati lagi setelah seminggu kita operasi. Ternyata ininya kita mau ganti lagi guys. Tuh ini soketnya, soket ACG nya udah gue beli. Ini gue beli di Lazada guys, ini udah datang kemarin. Jadi motor NMAX itu waktu kesini mati total hari Rebo kemarin, dan sekarang hari Rebo datang lagi karena dia mati total di Depok guys. Jadi kita akan operasi lagi, kita ganti lagi guys ya. Oke, pokoknya ikutin terus videonya, nanti kita langsung operasi. Dan gue juga ada pasien Yamaha NMAX mati juga, nggak tahu kenapa. Pokoknya ikutin terus videonya, oke? Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Oke, jadi teman-teman, ini motor Yamaha NMAX nya yang new ya. Ini kita belum sempet kita operasi karena tadi masih ada customer. Nah si bocilnya juga lagi ngerjain motor. Nah ini nih guys, jadi ini teman-teman, kabelnya itu ini ada 3 nih, kabel ACG nya itu ada 3. Nah ini kemarin customernya minta diakalin dulu. Nah kita akalin dulu. Jadi motor ini tuh mati di Depok tadi pagi-pagi dibawa ke sini. Jadi rencana itu, nah ini teman-teman yang udah gua pesan, ini soket ACG nya yang udah gua pesan, nanti kita akan pasang di sini. Tapi ini ada kelemahan dari akinya ya guys. Tadi sih udah dicas, sudah bisa starter, tapi kita mau ganti soketnya ini biar aman. Langsung ada ininya nih, udah kayak gini nih, kita pasang nanti di sini kalau udah sempet ya guys. Ini juga ditinggal, masih agak lama prosesnya. Kemarin juga hampir ya 5 jaman lah kita bongkar semuanya, kita cek. Tapi ini memang ada kelemahan di akinya. Kalau misalnya udah diganti ini, kalau masih bisa starter ya alhamdulillah. Paling kalau misalnya ada kendala lagi, mungkin akinya harus diganti teman-teman. Jadi ini buat teman-teman yang punya motor NMAX yang new ya, yang udah ACG kayak Lexi, kayak Aerox. Kalau misalnya udah kode error 12, nah ini kalian beli ini aja nih, yang kayak gini aja beli. Kalau untuk sementara kita akalin di sordel, nah, nanti kalian beli kayak gini aja, oke? Nanti kita lanjut lagi prosesnya. Oke teman-teman, kita mulai operasi. Kita mulai operasi guys. Nah ini satu persatu kita kupas dulu kabelnya guys. Nah ini sudah dipersiapkan sama si bocil. Nah ini guys, mantap. Enak kan tuh ada. Pelan-pelan berangkat nangis.
Jangan pakai itulah, cuma patah. Nah, si goreng. Sampai kayak aku mulai lemes kan digoreng aku kayak kan. Gor apa ya? Gulungannya ganti sendiri ya. Wih, mantap. Dan Mantap. mantep bang. Enak ya. Asyik. Betul gede lo. Lagi. Kenceng gitu. Yo bang, gencet lo yang tukang gencet aja lah. Bener kalau jadi tarik meneh aku malah copot tak repot. Wes bakar. Wis, bakar lah. Angin bang, angin. Bensin ora. Ora enak bensin. Murup tinggal lu meneh. Ojo. Proses guys, tinggal jepit, bakar. Jadi, hop. Apa bang? Gini baik nih. Kita nggak bukan kotak ya. Enak ora? Hah? Enak ora? Kurang ketemu kayaknya kalau dan main jatuh dong boleh. Kayak anak ya. Kan anak gawanan aja tadi. Kalau Kayak nas. boleh kan merek foto, merek foto. Aku kayak kemarin kan, Bang iklanin deh bang. Dah, ya orang tadi kan, gue yakin. Iya sih. Mau saset nomornya urut dari urut nato. Jadi. Aku ini ganti digawar ngomong asup. Bang tinggal bae, jangan tadangan. Kayak anak kayak milih arem gembira. Kayak nyong mati kan. Aku anak. Dari yang Subang. Ah, mau Subang mau bakal manuk. Ambene, wah cupang asem. Apa sih lo kayak di Subang? Cupang neng lah. Rajaman sih gila. Malah enakan iki ya kan Subang Aerox ya. Iya, Jawa iki. Aerox loh, sampe nego. Aerox Lexi bajigur kayak. Iki lho iso sambung langsung. Nek celek Aerox nyambung langsungnya piye kayak? Botot tarik. Order. Warna biru hijau. Kuning di salah lagi. Goblok. Wah, dan angin kok, dan banyu kok. Bro. Ada orang yang dalam nomor tuh, udah. Ketame wis mati. Caranya sih ini. Oh iya ayamku ya. Cuk nono. Bannya kurang gede kuwi. Ban bajak. Kantre urip. Masa Allah. Aku jajali sing GL e, Bang. Ragangane tiga. Mana? GL malah apa? Mesinnya malah GL. Mesinnya malah GL. Tapi yo pena lho main gerara main helikopteran nih. Rasa main yang shader, main yang kain no kedas. Tapi ora mlayu cok motore. Gur suarane tok karena yang karbu. Balik kanan, bubar barisan, jalan. Aduh, naik. Giniin, panas giniin kuping. Nah, Biar apa? biar adem. Palanya nanti yang panas tuh. Nggak percaya.
Disambung guys, disambung. Nah, hubungan yang putus nggak usah disambung, lepasin aja, cari yang lain. Ini Kalau ini masih tetap disambung. karena beban terlalu berat ini mah. Nih, dia sing duit di lora ya. Sing duit di lora ya. Takon dulu lah kok. Delokan lek motor mulai lho. Hujan. Panjangin dikit biar agak ini. Teko Bogor teko Depok lho. Step. Nelpon aku. Nyetep. Males. Kurang. Nih buat teman-teman yang punya motor NMAX yang new sama Aerox Lexi, kalian kalau udah kena kode mil 12, dah nggak usah pusing, nggak usah mumet, beli ininya aja nih guys. Nah ini, ini aja, beli yang mahalan, jangan yang murah, biar awet. Mantap ini guys, tinggal dipoles, pasang, sikat. Ini tip hemat. Mudah-mudahan aja Awet, ger. namanya ngakalin. Daripada beli ininya. Nih tip nih biar enak nih jepit nih. Lihat nih pakai tang potong jadi Nah, belakangnya lebay nih. nah, kita oh, cepit guys. mengurangi tenaga kan, hemat tenaga jadinya. Terus mantap guys, ger guys. Mantap kan, tinggal satu lagi guys, nih warna ini guys tuh. Mantap. S2 coy, tuh S2 Sarjana mendesak. S2 SD sama SMP, S3 SD SMP SMA. Bakar. Yep. Mantap. Halo. Ya. 75 adanya. Kemarin kayak jet masuk gak kayak jet? Kayak jet masuk gak kemarin? Persis 50. Ada kayaknya Aspira kemarin. Ada. Iya. Vario 50 ada, Vario lama. Vario lama ada 50. Tapi gedean yang dari sono ya. Telepon lagi dia. Iya. Kan 12 volt yang bawa cowok gede. Halo. Ya. Apaan? Varionya Vario 110 yang karbu, yang operasi 50 nggak ada. Standar adanya. Ya. Nggak ada. Ya. Ada. Stang apanya? Stang sehar. Ada. Barapan. Iya sama. Iya sama Karisma sama. Ya. Mohon maaf guys, ada telepon masuk tadi tuh. Mantap sekali. Cok, tekenin cok. Enggak, Ini diam, gua enggak. gantian nih. Balik. Nih. Udah lo yang berat-berat aja lah, gua nggak mampu. Mantap guys tuh. Wih, udah terpasang 2. Tinggal 1 lagi guys. Apa ini?
guys. Nah, kan belum di swag kali tuh. guys, tuh kan mantap nih. Skip dulu nunggu ini hidupnya apa, masih ada yang masih aman semua ECU-nya sama ininya. Gaskeun. Jangan panik. Udah masuk belum? Malah Ya makanya kecepit angel rusak. Patah cok, jangan gitu. masuk aja. Masuk. Nih. Nih. Kurang. Oh, nih teman-teman udah terpasang ya. Tuh. Mantap. Bakar aja, guys. Bakar secukupnya biar dia nempel. Awas bakar motornya ya. Karena lari lagi. Lari. Cukup. Pas kita pakai Ini yes. koreknya digedein, jangan lupa digedein tuh. Full. Coba yuk. Tetes. Mana? Tap. Nah guys, nah ini bisa teman-teman lihat ya, ini udah terpasang semua, ini udah sangat aman guys. Jadi nggak usah khawatir kena air, nggak usah khawatir kebakar lagi. Ini udah solusi yang paling mujarab. Jadi nggak perlu beli ACG dulu. Kalau ACG-nya nggak kebakar, kita kakak ini kayak gini loh kan. Bisa teman-teman lihat, mantap gak? Wih, der kan? Oh, kan? Mantap. Oke, jadi kita operasinya nggak terlalu lama, nggak kayak kemarin sampai 5 jam. Karena kalau kemarin kan kita ngakalin seminggu yang lalu tuh. Nah, sekarang udah aman. Mantap ya. Jadi itu aja guys video hari ini. Buat teman-teman yang mau tanya-tanya tentang spare part motor atau keluhan motor, kalian bisa komen aja di bawah ini ya guys. Oke. Jadi ini tuh kasusnya di motor Yamaha NMAX yang new guys. Jadi bisa terjadi di motor Lexi, bisa terjadi di motor Aerox. Enaknya motor NMAX yang new ini guys, nah ini kabelnya panjang nggak kayak di Lexi sama Aerox. Kalau di Aerox itu pendek, cuma di sebelah sini adanya di dalam. Nah ini sampai ke sini guys, tuh sampai ke batangan sini. Jadi kita enak untuk nyambungnya guys. Kalau kalian punya motornya kayak gini NMAX sama Aerox Lexi, kalau kejadian kena kode error 12, kalian gak usah pusing-pusing, kalian beli aja sendiri ini, nanti biar mekaniknya yang pasangin ya guys. Udah kelar, udah ditandain sama si bocil, mantap kan? Oke, jadi itu aja guys. Mudah-mudahan video hari ini bermanfaat ya buat kalian. Jadi buat kalian yang mau tanya-tanya tentang spare part motor dan keluhan motor, kalian komen aja di bawah ini guys. Udah proses, udah tinggal pasang, bodinya tinggal rapiin aja sini, aman. Oke, jadi mudah-mudahan awet, sampai seumur hidup kalau bisa aja ya. Awet seumur hidup kayak pasangan. Oke guys, itu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.